Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail fi kitabihil karim. Wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Al-ayah, sadaqallahul azim, wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim, wa nahnu 'ala dzalika minas syahidin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Sè bhâdhân kaulâ molja'aghi para alim ulama, para kèyaè, para seppo binè seppo, tokoh masyarakat, wabil khusus sè bhâdhân kaulâ molja'aghi Al Ustadz Kafa Al Jauhar, sè rabuèpon dhâri Probolinggo, Dhisa Beladu. Jhughânan sè bhâdhân kaulâ molja'aghi Ustadz Siawi, jhughânan sè bhâdhân kaulâ molja'aghi hadir jhughân ka'dinto Ketua GP Ansor Kecamatan Pasirian, Ustadz Fahrudin, bân sadhâjâ para tokoh masyarakat, para kèyaè, para ghuru sè ta' bisa bhâdhân kaulâ sebbhuttaghi satu per satu. Namong ta' ngorangè rasa tawaddu' tadarru' bhâdhân kaulâ dâ' ajunan sadhâjâ. Sè bhâdhân kaulâ hormatè aparatur pamarènta sè sa'at samangkèn diwakili oleh Bapak Ripin bân jhughânan sè bhâdhân kaulâ hormatè Al Ustadz Yusuf selaku pembina pengasuh Majelis An-Nur bâdâ kanto pangghunan bân sè bhâdhân kaulâ molja'aghi tor bhâdhân kaulâ hormatè sadhâjâ ca-kanca Majelis An-Nur ka'dinto. Moghâ mandhâr panjhennengngan selalu senantiasa semangat dalam mengumandangkan sholawat, sehingga panjhennengngan bisa ngaollèyaghi syafaat bân manfaat terhadap umat. Amin, amin, ya Allah, ya Rabbal Alamin. Jhughânan sè bhâdhân kaulâ hormatè sadhâjâ para hadirin, para rabu sè tantona sangat dimuliakan bân Allah. Manjhengnga bhâi kaulâ. Ta' saè. Èngghi. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, ghellâ' non sèbu, nyo'on èdin dâ' sagenap para ru-ghuru, para ustad, para tokoh masyarakat, para kèyaè. Bhâdhân kaulâ nyo'on èdin untuk nyampaiyaghina pamator demi pamator. Karna kanto nèka bânnya' ru-ghuru bhâdhân kaulâ. Ri'-bâri'na kaulâ protes, mala engko' malolo bhâi kèna sè èsoro ceramah. Laèn arapa? Engko' mon ghi' neng daerah Sello' rè terros terrang, engko' songkan karna bânnya' ru-ghuru dhibi', rèng-orèng seppo kaulâ dhibi'. Mangkana kaulâ nyo'on èdin. Anapa ma' kaulâ nyo'on èdin? Karna ta' kèra seorang morèd, seorang santrè nèka bisa madâpa' mo-èlmo sè èkaollèyaghi dâri ghuruna, ru-ghuruna, mon ta' ngaollèyaghi ridho dâri ru-ghuruna, lebbi-lebbi ridho dâri Allah, para tarètan. Mangkana kaulâ nyo'on èdin. Pon, para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, bâdâna along-polong kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto sambi sholawatan bân sambi pangajiyân kadhi ka'dinto merupakan suatu kegiatan sè biyasa terjadi neng pondok pesantren. Tapè mon neng masyarakat, ka'dinto merupakan kegiatan sè luar biasa, sè ta' biyasa, sè ta' segghut, bân ta' bhennarè terjadi neng masyarakat. Bi' kaulâ ètoro'a ghâllu dâri nerrangngaghi tentang pondok pesantren. Pondok pesantren nèka, para tarètan, merupakan suatu pendidikan sè pencetussa nèka para ulama sè dikhususkan untuk putra-putri umat, sopajâ onèng bân angamallaghi dâ' ajhârân syariat. Maka karena pondok pesantren nèka merupakan tempat pendidikan sè mengedepankan ajaran syariat, Sè tantona ngaghungè tojjhuwân kamaslahatan dhunnya akhèrat. Ta' heran dhâri bâdân pondhuk pesantren nèka, para tarètan, perkembangannya, perjalanan pendidikannya nèka ta' terhalang oleh segala tantangan zaman. Karena di dalamnya bâdâ keridhoan bân keberkahan yang Allah berikan. Anapa? Conto, ri'-bâri'en ketika osom corona. Ketika osom corona, dikala semua pemerintah memerintahkan semua sekola'an bâdâ luwaran ka'assa' kodhu ètotop, alias kodhu è-lockdown, alias kodhu èpaprèi. Bân sadhâjâ dhâri kaulâ bân panjhennengngan nèka, para tarètan, kodhu a-lockdown. Sopajâ ta' ècapo' sè nyama panyakèt corona. Tapè pendidikan sè bâdâ neng pondhuk pesantren nèka tetep eksis berjalan. Mon saanyama lockdown, para tarètan, mon saanyama lockdown, ghânèka pon pajhât lakon na'-kana' santrè, alias èkorong neng dalam penjara suci, ya, pon. Napa tojjhuwânna? Èngghi ka'dinto sopajâ soccè dhâri pengaruh ta' jelas, sopajâ soccè dhâri pergaulan sè bebas. Bân na'-kana' belajar nèka pajhât kodhu korong. Kodhu lockdown, kodhu paksa. Anapa? Karna mon ta' èkorong, mon ta' èpaksa, ta' kèra angèl sè bâdâ ollèna, angèl sè ngartèya, para tarètan. Lah, para' dâpa' nèka, pon. Para' dâpa'. Lah, napa hubunganna antara kaulâ bân panjhennengngan sè pon bâdâ neng masyarakat bân na'-kana' sè abelajar èkorong bâdâ neng pondhuk? Bahwa kaulâ bân panjhennengngan mon terro ta' ngaollèyaghi pengaruh ta' jelas, pengaruh pergaulan bebas, jhâ' lebur kalowaran dhâri compo'an mon ta' kèng ngaghungè duwâ' tojjhuwân. Napa'an? Mon ta' kèng urusan ghânjhârân, ya urusan bâjârân. Iyâ, laèn dhi jârèya, marosak, Besti. Iyâ. Laèn dhi jârèya, salbut. Laèn dhi jârèya, matadâ'. Bângki, dâ' matadâ' ghunan. Conto, misalla ana'na sampèyan, Bu'-ibu', lakè', pas bi' sampèyan ètorot kalowar dhâri compo'na bukan karna duwâ' tojjhuwân. Mon ta' molaè tang-latang, alias jhât-ngalajhât. Bângki, adhu, iyâ, iyâ. Iyâ. Can engko' bapa' ta' toman binè duwâ', ma', ya' emma' engko' molè, ya' emma' paddhâng duwâ'. Bâdâ ta' bâdâ? Ma' ya' paddhâng duwâ', èko mabuk lah, mabuk. Èngghi. Mon nompa' sepèda, but-ngebbut, knalpot tètèlo, brat, brot, brat, brot, brat, brot, èko. Bâdâ ta' bâdâ? Èngghi la kopèng katangghân la ta' èrèken. Èngghi. Èngghi, èngghi. Kopèng katangghân ta' èrèken, ghi' pèndhâ mon na'-kana' lakè' para tarètan. Èngghi, masih bâdâ lowang bâk ta' patè temmo. Sè èkanèser nèko mon na'-kana' binè' pas bi' sampèyan ètorot lebur kalowar dhâri compo'na bukan karna duwâ' tojjhuwân, bânnè karna nyarè ghânjhârân bân bâjârân. Ha, bahaya jâ kèna. Napa polè pas war-kalowar bâr-lebbâr pandâ'. Ngen-lengngen pandâ'. Sè kalèncep nènga' ka tèbun seddhâ'. Bâdâ? Iyâ. Na, pas ètemmo bi' na'-kana' sè lebur molaè tang-latang. Bu, pas èkèkèr, dè. Kiu, kiu. Engko' terro. Engko' terro. Bângo jâ' dâ' iyâ, ro. Bâjâ torot paghâr dâ' iyâ kèna. Bahaya jârèya. Apa polè pas ana' binè'na sampèyan èkennèng, èpomolè malembung, ta, Bu? Bhender. Èpomolè malembung. Èngghi para tarètan, ngastètè mangkèn, kaulâ sè lesso mangkèn nèka para tarètan, celleng-celleng pas noro' lebbâr pandâ'. Adhu, dâ' emma' arè nyangko. Ngen-lengngen pandâ', arè dâ' emma' arè nyangko kaulâ. Iyâ, Jong, iyâ. Èngghi, obu' keriting pas èrigondhing. Èngghi masang bengis pas èpakandellin. Adâ' pas nyanyiin bi' na'-kana' raddrowan. Golek celleng ereng nyorot bibir gelbâ. Du cè' kèr-kèra. Du cè' kèr-kèra. Èko bâdâ ta' bâdâ? Ngastètè, ngastètè. Èngghi, pas du cè' kèr-kèra. La nèka para tarètan, sè bahaya. Èngghi, sala la kolè' celleng, obu' keriting èribondhing, masang bengis pas ghi' èpakandellin. Iyâ nyanyiin nga' ghu' ro-rowa pas. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. La nèka para tarètan, jhâman samangkèn nèka kodhu ngastètè kaulâ bân panjhennengngan. Bahaya pergaulan, bahaya pergaulan. Èngghi. Nèka polè. Lagu napa? Mangkèn nèka. Bâr-lebbâr pandâ' nèka pon sudah jadi tradisi. Èngghi, nga' kadhi samangkèn. Bânnya' nèng Facebook-Facebook bân TikTok-TikTok. Duh, arèya rè polè rè panyakèt rè nya'an kaulâ. Bâji' aku apa polè bâ kelleng-celleng. Èngghi. Bâ apa mangkèn jârèya mangsan bânnè orèng jhâu para tarètan. Kadhâng katangghep dhibi' bâdâ. Èngghi asliweran bâdâ nèng Facebook, wah, bâdâ nèng TikTok. Wah, nyanyi karaghun. Kini ku sadar, hatiku ini kop sekop sekop, ya. Bâdâ ta' bâdâ? Bâdâ. Ngastètè, ngastètè bâdâ, Cong. Bânnya'. Ambuwi, ambuwi kakè Sri. Bânnya' bânnè apa? Dhâggi' kakè pas ca-yanca bi' rèng kè'-lakè'an, pas karaghun kè'-lakè'an sè èsala'aghina. Ano dhibi' nerro-nerro, bhender? Èngghi para tarètan. Lah, napa hubunganna antara pondhuk pesantren bân majelis hadrowan? Bahwa majelis hadrowan nèka para tarètan merupakan suatu kegiatan sè ta' èabi' bâdâ nèng pondhughân sè pajhât ètebbhâr bân para ulama, para kèyaè sopajâ bisa bâdâ nèng masyarakat. Èngghi melalui trè-santrèna. Sopajâ bisa dhâddhi bâddhâ otabâ bisa menampung para wa'-towa'an, para dhât-ngodâdhân. Salebur bu-tabbhuwân bân nyanyian sè tantona ngaghungè tojjhuwân kabhâghusân. Bân penggera'an nèka para tarètan mesthè seorang alumni pondhuk alias santrè sè ngaghungè niyat ka kaulâ bân panjhennengngan, masènga' kaulâ bân panjhennengngan sopajâ kaulâ sampèyan nèka ngartè bahwa odi' dhuluna pondhuk nèka kodhu ngastètè. Karna bânnya' pengaruh ta' jelas, bânnya' pengaruh pergaulan bebas sè bisa aghâri abâ' ta' soccè. Kabbhi rè la. Oke. Mangkana sampèyan jhâ' lako manglo. Mon bâdâ orèng otabâ ana'na sampèyan lebur aktif nèng majelisan. Mènggi bâng-tèmbâng karaghun ghâr-jhâlânggârân. Kalowar ta' jelas karaghun ghâr-jhâlânggârân, lebih baik terjebak aktif nèng sholawatan. Lah nèka para tarètan. Tong-ontong suatu lingkungan, mon bâdâ orèng sè lebur dhi'-ngodhi'in majelisan nèka para tarètan. Anapa? Karena orèng ghânèka bisa memberi dampak kepositifan, bukan kenegatifan. Paham, ghi? Allahumma shalli ala Muhammad. Bânnè ghun pèra' majelis sholawatan malolo, bânnè ghun pèra' majelis hadrowan malolo sè ètabur para ulama, para tarètan. Bânnya' conto kadhiyân nèng NU, bânnya' organisasi-organisasi sè bernaung nèng NU ka'issa', sè bernaung nèng NU akadhiyâ Muslimat, akadhiyâ Fatayat, akadhiyâ Ansor, Banser, Lazisnu, Pagar Nusa, sadhâjâ bân para ulama èpabâdâ'aghi disesuaikan dengan karakter kaulâ bân panjhennengngan. Èngghi, bu-ibu sè ta' ngaghungè kegiatan keagamaan, la noro' muslimatan, endi' la kegiatan. Bagianda pemuda di pemudi sè ta' andi' kegiatan keagamaan bi' terro ikut andil dalam kegiatan kesosialan, la noro' Fatayat bi' Ansor, la andi' la kegiatan nga' jârèyan. Bagian sè lebur dhâddhi pengawal otabâ memberi keamanan, la noro' Banser. Bagian sè terro dhâddhi pendekar, sè la noro' Pagar Nusa. Sadhâjâ ngaghungè tujuan kebaikan, lebih-lebih tujuan keagamaan. Antin bâdâ kakalerowan dalam suatu pergerakan, ghânèka murni kesalahan oknumma otabâ orèngnga, bânnè majelissa otabâ organisasina. Conto bhâi kadhi ana'na sampèyan mellèr bâdâ pondhuk, dhu kadhi sampèyan ngaranè pondhuk ngajhâri ta' bhender, ta? Kan bhunten. Ghi. Pondhuk nèka ngajhâri bhender, parkara bâdâ kamelleran di dâlem kèng polana ana'na kaulâ sampèyan. Conto polè kadhi mangkèn para tarètan. NU disesat-sesatkan, NU bahkan bâdâ sè mengafir-ngafirkan amaliyah NU-nya, kan, aduh. Èngghi, NU-na Ahlus Sunnah wal Jamaah bhunten ta' sala ajarannya. Mon nèng dâlem Ahlus Sunnah wal Jamaah orèng sè sala bânnya'. Èngghi, sampè' bâdâ orèng sè atanya ka kaulâ ka'issa'. Dâ' remma mongghu kakè, Lèk, tentang orèng sè sat-nyessataghi amaliyah Ahlus Sunnah wal Jamaah, bahkan bâdâ sè mengkafir-kafirkan amaliyah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ghi bi' kaulâ jawab bi' kaulâ, bagi kaulâ mereka tidak salah. Mereka benar, tapi sepanjang mereka tak merasa paling benar. Kan mara mangkèn nèng sosial media, kita ghi? Mara. Mereka benar, tapi sepanjang mereka tak merasa paling benar. Sejarah menyatakan bahwa setan lambâ' èosèr dâri sowarghâ ta' kèng polana merasa lebih hebat dâri Nabi Adam. Karena mereka terbuat dari apoy, sementara Nabi Adam terbuat dari tanah. Logikana bhâi, Pak. Logikana. Tadâ' carètana apoy odi' ngabbher kèna. Sè bâdâ apoy odi' neng attas tana. Mon apoy ètembugi tana, matè, Pak. Matè, Yong, ya? Matè. Bahkan lebih mirisnya, para tarètan, setan nèka merasa lebih benar pendapatta bâng-tèmbâng sè èatorraghi Allah untuk hormat sujud ka Nabi Adam. Sènga', jika setan tak bisa menggoda kita untuk melakukan kesalahan, biasanya mereka akan menggoda kita untuk melakukan kebenaran, sehingga membuat kita merasa paling benar bâng-tèmbâng laèn. La rèya sè bahaya, para tarètan. Laonan kaulâ sampèyan mon malaè orèng. Jhâ' sar-kasar, jhâ' ras-kerras. Karena kebenaran apapun suatu kebenaran, jika disampaikan dengan suatu kekerasan akan terasa salah. Mèlana lambâ' Kanjeng Nabi nèka mampu mengislamkan umat sajâgât bânnè karana morongo' ka moso, besti. Bânnè, tapè karana mèsem ka moso. Kan nyaman mon mèsem-mèsem, Yong, ya? Èngghi. Tugas kita samangkèn nèka napa? Èngghi ka'dinto mengislamkan orèng sè kafir, bukan mengkafir-kafirkan orèng sè Islam. Mensunnahkan ahli bid'ah, bukan membid'ah-bid'ahkan ahli sunnah. Mabhendher orèng sè sala, bânnè la'-nyala'aghi orèng sè bhendher. Èngghi, dan itu tidak mudah, tidak mudah, perlu strategi, perlu siasat. Dâremma strategi bân siasatta, èngghi ka'dinto lakukan sesuai yang pernah dilakukan Ghustè Kanjeng Nabi. Saompama mereka alergi, Lè', dengan yang pernah dilakukan Ghustè Kanjeng Nabi, kasarra mereka ta' endâ', dâremma, ya akalè polè, siasatè polè. Sè penting kor la ta' melanggar syariat, walaupun itu ta' pernah dilakukan Ghustè Kanjeng Nabi. Nèka, para tarètan. Memang dalam beragama Islam, kita semua sadar bahwa minimal kodhu parkara sè wajib kaulâ sampèyan kodhu lakonè. Napa? Bhâjângnga. Sè normal, bi' sunnana èngghi ka'dinto sè toman èlakonè Ghustè Kanjeng Nabi. Maksimal lakon NU. Napa? Masè ta' wajib, ta' sunnah, kor pokok bhâghus, lakonè. Nèka, para tarètan. Maka dâri maksimal nèka, para tarètan, muncul acara kadhi sholawatan. Ya, coma dhâggi' mon la ngartè, jhâ' pas karo ghun kalakonè maksimal malolo, kèna. Pas minimal bi' sè normal, pas dinaa bi' kakè, ya dâ' ollèna. Jhâ' rèng sè penting minimal bi' sè normal nèka, maksimal nèka ghun bonus. Èngghi, atas karena maksimal nèka maka muncullah akadhi neng NU acara halal bihalal, molotan, sholawatan, bahkan tahlilan. La nèka yang disesat-sesatkan oleh mereka, bahkan mirisnya bâdâ sè ngoca' yang mengamalkan ini adalah kafir, ya. Sungguh terlalu. Sungguh terlalu. Padahal nèka, para tarètan, kegiatan kadhi nèka memiliki nilai tujuan keagamaan. Napa tojjhuna halal bihalal? Èngghi ka'dinto untuk dijadikan tandingan dâri bâdâna acara pertemuan, pol-kompolan, sè kadhâng èssèna ta' jelas. Bâdâ? Bânnya', ghi? Èngghi bânnya'. Napa tojjhuna molotan? Èngghi ka'dinto untuk dijadikan tandingan dâri bâdâna acara ulang tahun sè kadhâng èssèna makan makanan haram, minum minuman keras. Bâdâ? Maulud, maulid, milad, bân ulang tahun pangartèna padâ, èngghi ka'dinto memperingati kelahiran sè pon dâpa' sataon. Nèka. Tapè bâdâ'â milad. Ta' osa molod, mon molod ta' kèra. Milad pas ètangghâ è jhârân kènca' bi' orkes, bâdâ? Tadâ', èngghi. Tapè mon ulang tahun, bânnya', èngghi. Bânnya' ana'na Inul bâri' ro. Ulang tahun, ètangghâ orkes ro. Iyâ, Jong, iyâ? Iyâ. Napa tojjhuna sholawatan? Èngghi ka'dinto untuk dijadikan tandingan dâri bâdâna acara kemaksiatan sè mara di sekitaran kita, èngghi ka'dinto orkesan. Èngghi ta' kèng polana parèn sholawatan nèka, para tarètan. Pas orkesan bi' rèng kanto ta' patè tangghâ'. Èngghi, èngghi. Pas ta' patè tangghâ'. Anèng ca'na sholawatan, Lè'. Anèng wa' ma' bânnya' rèng jogetan, Lè'. Bâjâ pajhât orèng lebur orkesan kakabbhi jârèya. Kèng pas ngallè lebur ka sholawatan. Ta' kèng polana sholawatan mangkèn ta' patè bâdâ karna ta' patè bâdâ orèng nangghâ'. Ladâ' sholawatan buru polè ka orkesan ghâna-ghâna. Ngghi, ngghi. Lah nèka para tarètan yang mereka sesat-sesatkan. Iyâ, mon ghet-joghetna sapa sè ta' tao la jhi sala. Tapè dinah ghâllu, sè pentèng kor la bâdâ nèng sholawatan nèka ghâllu. Parkara dâ' budi, maju salang masènga', maju salang maènga', para tarètan. Èngghi, abersiyan nèka nèng kennengngan sè gheddhâ', bânnè nèng kennengngan sè bersè. Mon abersiyan nèng kennengngan sè bersè, ghânèka bânnè abersiyan nyaman nyoccè. Malaè orèng nèka malaè orèng sè ta' tao. Mon malaè orèng sè ta' tao, bânnè malaè nèka. Tapè masènga', tapè maènga'. Bhender? Èngghi, silahkan kaulâ sampèyan berbeda paham, tapè jhâ' saling dir-sindiran, apa polè sampè' tokaran. Kasihan orèng sè awam, nèser orèng sè awam. Mereka pas bingung mencari panutan. Anapa? Karena orèng sè ngartè pas saling sindir-sindiran, otabâ sampè' atokaran bâdâ nèng sosial media. Rammè polana mangkèn. Arè mon ta' bâdâ eppa' rè tako' sampèyan, pas èkala' orèng sabellâ rè ko' kabâtèr kèna. Allahumma shalli ala Muhammad. Ta' parlo samangkèn nèka para tarètan, kita terlalu meninggi-ninggikan bendera paham, sementara bendera akidah lupa untuk kita kibarkan. Arè sè dus-nodusi Islam. Arèya sapa menjadi pemecah belah Islam. Èngghi para tarètan, nèser orèng sè awam, karena orèng sè awam ka'issa' orèng sè ta' tao. Jika mereka yang tidak tahu, lantas kita yang tahu, pas tak peduli terhadap mereka, lantas siapa yang akan memberitahu mereka? Jika mereka sè awam ta' bârâs ghi'ân, pas kita sè bârâs ta' peduli terhadap mereka, lantas siapa yang akan nambâi mereka untuk bârâs kèna? Èngghi, innamal a'malu binniyat, sadhâjâna napa enca' niyatta. Mon niyat ghi' karna lillahi ta'ala, jhâ' pang-kembhâng nyessataghi. Sè pentèng ta' kor la rukun iman bi' Islamma padâ. Ghi, ghi. Kènga'è Wali Songo lambâ' mampu mengislamkan tanah Jawa kaadâ'. Lambâ' para tarètan bâdâ A3 sè èlakonè bân Wali Songo. Napa'an? Pahami dulu adatnya. Marè sanèka napa? Aturannya. Baru ajarannya. Adatnya bagaimana? Orèng lambâ' ka'anto ghi' sebelum Islam ka'issa', pon sudah memiliki sopan santun akhlak yang bagus. Aturannya bagaimana? Pelebur silaturahim. Nah, ketika kaulâ akhlakka bhâghus ka sampèyan, lebur silaturahim ka sampèyan, pas ngajhâk kabhâghusân, ghellem napa bhunten sampèyan, Bu? Ghellem, ghi? Nah, baru ketika sampèyan ghellem terhadap ajhâkna kaulâ, baru masuki ajarannya. Ajarannya apa? Ajaran agama Islam. Èngghi jhâ' ro-moro ajaran, bânnè dhidhi' haram iku. Bâi ghârujuki orèng kakè kèna. Èpènthong orèng. Ghi. Èpènthong orèng. Kènga'è, domba gembala yang baik bukan dia yang bisa sendirian kembali ke kandangnya, tapi dia yang bisa kembali ke kandangnya beserta rombongannya. Orèng sè bhâghus èngghi ka'dinto. Bânnè orèng sè bisa bi'-dhibi'ân lebbhu sowarghâ, tapè orèng sè bisa ngajhâk ka tangghâna, kancana, tan-tarètanna areng-bhâreng lebbhu ka sowarghâ. Lah, nèka para tarètan, tojjhuna NU diadakan, amaliyah NU diadakan, nèka para tarètan. Allahumma shalli ala Muhammad. Napa tojjhuna halal bihalal, molotan bân sholawatan? Èngghi ka'dinto untuk menjaring orèng-orèng sè bâk ta' jhâp-ngèjhâbhi kaaghâmana. Sapa lè' sè ta' jhâp-ngèjhâbhi kaaghâmana? Bâbânnya'. Bânnè ghun pèra' orèng sè awam malolo, tapè orèng sè ngartè rè bânnya' kèya. Dan untuk mengingatkan mereka, ndak mudah, perlu diajak, bukan diejek, perlu dirangkul, bukan dipukul, dan perlu diberi argumen, bukan sentimen. Nèka para tarètan. Allahumma shalli ala Muhammad. Ayo coba sentimennya mereka. Iyâ tolos buru, dhâddhi penyakit mah. Ayo coba, pas tokol sè sala. Iyâ tolos ngamok. Dhâddhi penyakit mah. Dhing dhâddhi penyakit sèra sè sossa, kaulâ sampèyan kan. Èngghi kan, èngghi? Padâna sampèyan, pas ghur-neggur, pa'-bapa'. Bâ' jhâ' bân-romban, Bu. Èngghi anapa? Karena pa'-bapa' nèka pemimpin dalam rumah tangga, imam dalam rumah tangga. Bâ' ta' la jelas. Ketika kaulâ sampèyan bersolat jamaah, pas bâdâ imam melakukan salah dalam bacaan solatnya, maka rèng lakè' neggur dâ' remma makmum lakè', "Subhanallah." Kan dâ' jhung, yâ? Mon rèng binè' dâ' remma, tanangnga, Bu. Prak. Nah, bâ' sanèka. Prak. Artèna napa dâri nèka, para tarètan? Orèng binè' mon neggur sè lakè', jhâ' apèk-pèk. Jhâ' dâ' iyâ. Jhâ' ngeronyam. Èngghi, sala sajân sara bisa aghâri rèng lakè' pas sajân sangghân. Hi. Sip. Kakè segghut ghighiri sè binè', nyong. Ma' nga' rèng sangghân, gitu. Bângki, sala pas sajân sara, sajân sangghân kèna. Napa polè pas pa'-bapa'an sè lakè' nè pas tomo panyakèt. Pas ngakan kadhâ'ârân sabâjân dhâddhi pantang, nah, ghâjâ' korona ambi' sè binè'. Lè' kabâlâ kakè jhâ' ngakan jârèya, engko' kakè mon ngakan jârèya engko' saposang, engko' sarèbek, engko' sagimeng. Dhuli kakan, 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 kakan. Mon ta' kakan marèn kakè. Mon kakan, mon koma dhâggi' bi' engko' kakè ta' romatta iku. Bâdâ ta' bâdâ? Hah? Bânnya' ghi. Wah, ngoca' sè lakè'. Lekkas matè ko' mon dhiyâ. Lekkas matè. Ta' andi' panyakèt sek, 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 sek. Nah. Mon ghâjâ' grang-senggrang bi' sè binè'. Ghi. Mon ghâjâ' grang-senggrang ma' ta' andi' panyakèt sek, sek. Neggur nèka para tarètan. Bânnè sanèka, teggur bi' sikap, Bu. Bânnè wah entar dhukon nyarè sèkep, Sri. Bâ iyâ. Ta' kèra mandhi jârèya, ta' kèra mandhi. Dâ' remma cara neggur, mèsalla sampèyan teppa' long-polong bi' sè lakè', moro palèngos sè lakè'. Huh, dâ' iyâ rowa. Bâ iyâ. Dhâggi' sè lakè' ghi' napa pastè atanya ghi nèka. "Adhu, arapa kèna, ma' wah moro dâ' iyâ kakè', kowa bi' sè lakè'." Èngghi. Ghi sampèyan golongan bu-ibu para tarètan jhâ' rang-larang sa' jâwâbbhâ. Ghi wah langsung jâwâb, kakè tao. Engko' dâ' iyâ rè ka kakè malem, engko' bi' kakè lan-jhâlânan agocèngan, pas bâdâ rèng binè' neng pèngghir embung kakè pas ngoca', "Amit," èko. "Amit," èko. Padahal jârèya ghun urusan tèngka, urusan atoran. Èngghi. Tapè mon neng binè' mon kadhung pas cemburu kadhi nèka, cemburu buta kadhi nèka para tarètan. Wah, bahaya, Pak. Bahaya. Urusan sapèlè pas tèra' dhâddhi 10 jârèya. Ghâjâ' ta' bu-ambu ngoca' amit. Dâri pagocèngan, amit. Amit. Dâpa' ka bungkona toron dâri pagocèngan, amit. Lebbhu ka dâlem bungkona, amit. Lebbhu ka kamar, amit. Arè kan nget-nenget rèya. Nyarè panyakèt, bâdâ ta' bâdâ? Kadhâng polè mon cemburu buta para tarètan, adhu, mano' ngocè pas sangghu adhungèng sè lakè'. Èngghi, bân nyanyian, oh. Benar cerita burung-burung, èko. Dirimu selalu berdusta. Ènca'an mano' sè lakè' segghut berdusta alias carpak, èko. Dhu bilâ sè ajhâr bhâsana mano'. Ya. Benar kata bisik angin, kau takkan pernah setia. Èko, ènca'an angin sè lakè' ta' kèra setia. Èko, dhu bilâ ajhâr bhâsana angin. Pola santrè neng sapa? Makoli-makoli ro pola jong. Sabenta'an bilis. Èngghi para tarètan, kadhâng mon pas kala tokar rèng binè' jung-ojung pas dâ' remma, "Engko' molèya. Apèsa engko' bi' kakè." Bâdâ ta' bâdâ? Adhu, ghâjâ' sè nyama kalambhi, angghuyyâ, ngèrèng kessè' ka kobra. Palebbuwin ka kabbhi. Èngghi para tarètan, pas ètèrèt dâri dâlem kamar. Dâpa' è adâ'na bungkona, adhu, matè lang-lang ko'. Bâdâ ta' bâdâ? Bânnya' ghi. Ambuwi, Sri, ambuwi, Sri. Iyâ, kakè jârèya ma' nget-nenget nga' jârèya. Torè kaulâ sampèyan bhendher nga' napa'a tindakan yang kasar seperti itu tidak dibenarkan dalam agama. Sè bhendher dâ' remma. Torè saling komunikasi sè saèya. Èngghi jhâ' pas lako dir-sindiran kadhi nèka. Karna nèka bukan ajaran Rasulullah, bân ta' kèra ngaollèyaghi ridho dâri Allah. Tapè hikmah para tarètan. Orèng lakè' nèka ketika ngaghungè orèng binè' sè sabbhâr dalam rumah tangganya, maka biyasana orèng lakè' nèka bisa berpotensi dhâddhi raja dalam rumah tangganya. Iyâ, Jong, yâ? Èngghi, berpotensi jadi raja. Tapè orèng lakè' mon ngaghungè binè sè kerrèng dalam rumah tangganya pas sè lakè' sabbhâr, maka orèng lakè' nèka bisa berpotensi dhâddhi wali dalam rumah tangganya. Karna pajhât bâdâ orèng lakè' èangkat bâli bân Allah karna sabbhâr dalam menghadapi sè binè'. Dhâddhi mon orèng lakè' para tarètan ngaollèyaghi binè sabbhâr, kadhâng sabbhâr, kadhâng kerrèng, bisa dhâddhi raja wali kèna. Bisa dhâddhi raja wali. Pon, ghi, kaulâ sekedar sakalumit dâri nèka. Lanjut. Oh, wela, ya. Dhâddhi kaulâ bân panjhennengngan nèka, kènga'èn, kènga'èn. Kaulâ bân panjhennengngan nèka ampon sudah dewasa, ampon sudah seppo, ampon ana'-ana', para tarètan. Kaulâ terakhir dâri kaulâ, para tarètan, tentang, dân kaulâ bâdâ filosofi tentang potlot. Anapa ma' potlot nèka lebbi dominan èangghuy na'-kana' kènè' bâng-tèmbâng orèng dewasa? Karena potlot ketika dituliskan, kassa' mudah dihapus. Artèna napa? Ketika na'-kana' melakukan kesalahan, ghânèka bisa dimaklumi, ghânèka bisa punya kesempatan untuk memperbaiki. Anapa ma' kulpen kassa' lebbi dominan èangghuy orèng towa katèmbhâng na'-kana'? Karena ketika kulpen dituliskan pas kalèro, para tarètan, ta' mudah dihapus. Artèna napa dâri nèka? Ketika orang dewasa, orèng towa melakukan kesalahan, ghânèka ta' mudah dimaklumi. Artèna jhughân dâri napa? Orang tua, orang dewasa sudah tak lagi muda untuk melakukan kesalahan yang sama. Kèrana saka'anto pamator dâri bhâdhân kaulâ. Korang lebbina nyo'on sapora sarajâ-rajâna. Du'aaghi ca-kanca Majelis An-Nur nèka sopajâ selalu semangat, sopajâ bisa menjadi generasi-generasi majelis yang bisa mencerahkan umat. Korang lebbi nyo'on sapora. Akhiran, summassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.